HP baru, baru dateng, kameranya terang, bagus, pas banget buat gua foto-foto. Tuh, lihat tuh muka gua. Mengkilat banget, kayak kutek bencong. Beda, jidat mengkilat, muka mengkilat. Aduh, gua gak bosan-bosan dah ini buat selfie. Pokoknya gua mau pamer sama si Koko gua punya handphone. Sepi amat rumah si Adi ya. Buset tuh bocah ya, udah 6 bulan kagak bayar utang ya. Ada nggak di rumahnya nih bocah? Kalau gue tagih aja di danau mulu kayak cabe-cabean. Mudah-mudahan nih hari ada bocah di rumah ini. Ah, ke rumahnya aja lah. Ada kagak orang ini ya bocah ya? Aduh, sepi banget rumah ini. Nah, ini gue ngalahin si Koko. Ah, lagi, di muka gue cerah banget. Ah, biar kata kamera palsu juga. Yang penting mah gue lebih cakep daripada si Koko. Buruan. Assalamualaikum. Siapa? Gue. Masuk dah. Wey, buset, bengil dari depan ya. Eh, si Rumah Koko. kayak kuburan, sepi banget. Duduk, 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 duduk. Woi. Woi. Hmm. Kayak orang gila ya. Bayar utang 6 bulan lu. Ya, sabar be, utang aku lagi selfie. Sabar sabar apa? Eh, kompor nol pada meleduk, kagak bayar-bayar udah 6 bulan. Jadi kalau lihat tuh, info tuh biar bersih kayak lu, lu kan muka lu bersih banget, putih banget kayak botol krim siang. Bukan kayak lu kok. Eh, lu bayar utang lu. Lu 6 bulan nanggung nagih-nagih lu gak pernah. Parah nih Udah lah, kalau ditagih ya. oh, diem dulu nih, gue lagi selfie tuh. Kalau ditagih nih danau, danau, pokoknya di rumah nih. Utang HP baru, jangan HP baru, jangan HP aja baru, Terus? utang bayar. Udah sabar apa kok, lu mah sama temen gitu banget sih. Gila, bocah yang bergeledek lu. Hei, utang bayar. Ya udah gampang, tenang, ntar gue bayar. Gua apa? Ini gua utang bayar utang lu gimana sih lu utang gua bayar? Aduh, lah gue sakit kok. Salah bantal lu, makanya lu saya aja lu terus lu udah motor berapa kali lu? Ada 1.000. Gila lu, lu 10.000, mendung kagak lu tuh sumpahin lu. Lu juga jahat tuh, temen punya HP baru juga. Utang lu bayar. Iya udah gampang, tenang aja. Ntar kalau gue udah nyampe 2.000 foto, gue ke rumah lu, gue bayar. Gila lu, pokoknya gua gak tau ya. Tenang malam bayar utang lu sama gua. Gua pulang ah. Awas Bener ah. Gak bayar, gua bakar sama lu ya. Emang gua orang mesum. Awas lu, gua bakar sama lu, gak bayar. Ah, lumayan nih buat makan nih lah. Ada lalat di rumah gua. Ah, bodo amat, mabok-mabok dah gua. Ah, lumayan. Buat bocah aja udah. Ah. Turun apa sih? Ngut mulu. Ah, udah. Capek lagi orang gila lah. Eh, buset. Ngapain tuh selalu? Woi, Woi, ngapain lu? Lu ngeliat nih, gua ngutik. Ini 3 bulan apa itu? Buat lalat. Buset, ini mah apa ini daun jarak madu buat popol orok, lu ngapain makan ginian? Nggak apa-apa, enak gini makan sambal. Enak lu. Udah, lu Buset kagak deh, tahu. tambah geledek. Eh, 2021 masih makan daun beginian lu. Weh, sehat. Kambing. Aja kagak mabok. Lah, kambing lu kan orang, bukan kambing. Coba aja gua ini makan ini nih. Gila kan yang orang nih. 2021, buset. Eh, zaman kuda gigit besi makan beginian lu. Eh, nenek nenek gue bingung. Gua nggak apa-apa, lu mah. Tadi gua enak nyobain rumah gua tuh. Ya ogah gua mah ogah, mending gua makan yang lain lah. Gua kambing mah beginian, kambing kagak doyan. Lu ngapain? Gua habis mau jadi mau. Jangan beli. Saya gua tagih utang ya, kayak orang gila, saya utang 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 utang. Eh, sinting gitu Oh, Iya. Terus ya. Eh, gua nggak tahu dia tuh gua tagih utang 6 bulan kagak bayar-bayar. Dia bela-belain dia mah no, kagak bayar utang, beli HP. Oh, bagus dia. Ya gua nggak tahu deh, gua kesel deh. Gua nih orang gila, lihat tuh orang gila. Tuh lihat tuh sono. Ada aja gua moto-moto dia. Lalu kan udah nggak HP baru cobain. Orang gila status gua tuh. Udah gua pergi dulu ah. Banyak banyak gua moto. Eh, lu. Minta cabe Mas Hadi. Ya minta sama, Lalap. gua minta cabai, minta beras sama minta sama dia. Ah, itulah. Aku pergi lah. Mana lu? Oh, gua mau kemana ya? Lu orang gila no, lu lihat tuh no. Gila mulu lu. Orang gila, Gila gila mulu lu. Ah, Hadi ah. Ya ampun, hidup indah banget, udah kayak di kahyangan, ya kan? Muka bening, bersih, gue foto dulu ah. Truk. Pokoknya udah gue paling keren ya. Si Koko udah lewat sama gue lah, muka gue berminyak banget kayak tukang gorengan. Gue paling hebat ya gue. Minta cabe Hadi ah. Kali aja ada. Si Adi tuh lagi ngapain tuh bocah? Ah, hidup yang paling bahagia. Muka cerah. Enak kamu tuh ya. Ah, coba ah gua deketin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, Masih lu ah, deket banget gue lagi Lu ngapain selfie sih? juga. Gue lagi selfie nyobain HP baru gua. Beli mahal banget nih di online. Tuh lihat muka gua. Lu, minta cabe sih. Lu Minta cabe, lu di danau, cabe banyak loh. Gua nggak bercanda. Terus mau ngapain? Kagak ada, gua lagi selfie. Ah, ribetin bayi ini ah. Gua minta. Keren kan? Bagus nih. Lu mau foto nggak? Mau dong. Gak pantas muka lu ah. Ah, lu. Kayak makhluk gaib lu, gak pantas. Lu mau nggak foto, bener nih? Iya, foto lah. Tunggu, siap ya. Tunggu. Bohong lu. Bener nih, siap lu, diri gede yang rapi. Nih, dah, nih foto lu. Lah, kok bingkong nih? Itu bayar bacanya apa bacanya? Mana yang bayar utang? Lu bayar utang lu si Koko. Terus sama ribet banget aku lagi selfie lu, kabur belu lah. Buset, bocah dari pagi gue cari kagak ada. Ngapain itu dia main foto-foto begitu? Mana ini bocah gue pernah selfie kan. So cantik banget. Udah kayak tunggul Monas juga. Gue paranin lah. Wah. Kulit duren, ngapain lo? Tajem dong gua, sial. Lu dari mana pagi-pagi gue cari kagak pernah nongol lu? Gue lagi sibuk tau, tuh gue lagi selfie selfie. Bus HP baru. Iya dong. Duit dari mana lo? Nyolong ya? Sembarangan mulut lo. Lah habis ngapa? Itu dari mana lo? Gue habis puja monyet dong. Amit-amit ya bang, boy bocah. Lu Lu ngapain bilang sih? gue minjem duit kagak diada-adain, lu kalau beli HP bisa Iya lu. namanya juga gue kan lagi butuh. Gue pengen cakep kayak si Koko. Eh, lu mau dipoto berapa kali cekrek juga nggak bakalan ganteng. Udah model lu udah kayak tutup gentong. Apa sih tuh gede banget dong gua. Iya, lihat dong. Sadar diri dong. Hei, mie banjir lu denger ya. Ini banjir, lodoh. Gue lagi bener-bener mau jadi artis tau gak tuh, lihat kan mending banget. Atau muka gue butek. Ya udah. Eh, serem banget ya tuh. Wah, parah lu. Udah lu kacau lu kalau udah kena HP begini lu. Tingkah laku lu udah berubah. Nih lihat nih, gue udah paling cakep, lu juga ikut campur. Ya lu nongol kek main sama bocah. Gue udah males ah dengan kayak begini jadi Sombong artis gua. bener lu. Aduh, lu ngapa sih? Lu punyaan HP baru. Bodo amat ya, pempes orok lu jangan ikut gue dah. Males banget ya gua. Eh, lu maghrib-maghrib bukannya sholat, mandi apa lu malah ngejogrok bae lu Ya, main HP. dulu, yang penting gue selfie dulu baru gue sholat. Ya udah mandi lu. Ya udah, Ntar malam gue tungguin lu ngapain? nyambutin toke. Gue disuruh beres-beres, disuruh rapi-rapi, disuruh mandi. Ya gue selfie dulu lah. Biar kita udah maghrib juga. Lah, ini HP gue kenapa ini? HP gue meleduk lagi. Udah muka gue begini. Aduh, gara-gara gue udah sholat ini, udah sholat ini. Gue udah gak mau lah, kapok lagi, kapok, kapok, gue kapok.